Ok, felis i felis i felis anochi un bia mas. Nos ta ei pa nos por nos ta gradisi Dios ku el a kuida pa nos i ku nos ta ei ku nos por bai den e palabra di Dios. Awenochi, kontinuando ku nos seri e 2300 dianan i e evangelio eterno i e aktualidat. Bueno, promé ku nos sigui, laga nos bai den un palabra di orashon. Nos baha nos kabes, Tata di amor, nos ta yama bo danki, Tata, ku un bia mas bo a trese nos huntu pa studia bo palabra. Tata Santu, laga ku bo Spiritu Santu por habri nos mente pa kapta kosnan, Señor, pa nos por mira ainda mas profundo den bo palabra, kosnan ku nos no a yega i para ketu riba dje, Kosnan, Señor, ku nos a lesa hopi bia, pero sin a mira sierto partinan den dje ku bo por habri e Skritura pa nos, revelá nos esaki di tal manera, Señor, ku ainda nos por mira mas bo amor den bo Palabra i e yamada ku bo ta hasi aktualmente riba nos bida. Nos ta pidi, Tata, den nòmber di Hesus. Amen. Oke. Bueno, nos a kue akinan bia pasá, nos a keda na gami djis wak. Nos a keda ki bandanan nos a lesa kon Dios den su amor a permití e evangelio plama. Ok, anto nos a touch ki bandanan siman pasá. Pedro yená ku Spiritu Santu, predikando i nos a kere akinan. E ta bisa den Hechosnan kuater 12, nos a kòrda, djis pa mi rekapitulá, nos a kòrda ku nos a kuminsá fo'i Génesis i nos a kue kapítulo tres, versíkulo 15, nos a keda kana kuné te akinanan lès shete kaba, ok, lès shete deel tres, i nos ta bai drenta lès ocho tambe awenochi, nos a sa ku ta dos tres slide falta. pa nos por terminá. Dus nos ta mirando kon evangelio ta sigui plama bai di generashon pa generashon, di un partriarka pa otro partriarka. Nos ta mira e yamada di Abraham, despues ta drenta su yu Isak, su yu Isak ta pasa esaki pa Jakòb, Jakòb pa e 12 tribunan, i nos ta kòrda den e 12nan ei nos ta tin tambe Jozef, Jozef un profeta, e ta ta haña vishon, Dios tabata mustr'el eigenlijk, dus ta tin un profeta den e pueblo di Dios, i e profe i e pueblo a sigui ayanan. Dus semper Dios ta keda kana ku su pueblo. Awor ta tin un tema, mi rumannan, ku mi ta blo pensa unda mi por hinkié den e tema aki, pero mi di no, la mi lag'é afó, anto mi ta tresele djasabra merdia, sabra merdia online via zoom, ta bai trese tema ku mi ta bai kue, nos ta bai kue Abraham riba su kurpa i kon Dios ta hasi e yamada di Revelashon 18:4 den e tempu di Abraham. Dus nos ta bai mira Revelashon 18:4 for di den Génesis. Pero esei ta djasabra bon. Mi ta disidí lag'é lòs numa. Anto ora djasabra nos tin ke den un tema aparte riba su kurpa. Ok, dus stay tuned. Djasabra awo e tema ta bai wòrdu di lòs. E ta sigui. Dus yori den e patriarkanan aki e mensahe ta sigui bai. Wak kina a bisa. Pedro a lanta para, anto kil a bisa, No tin salbashon den ningun otro, pasobra no tin bou di shelu ningun otro nòmber ku a wòrdu duná na hende pa medio di kual nos mester wòrdu salbá. Bo aki dus, ora ku nan, nos ta papiando, nos ta kòrda, nos ta papia dje simia, e simia fo'i Génesis tres dje sinku, nos ta binti studi'el kon e ta kana, kana, kana. Anto p'esei Pedro bisa, No tin salbashon den ningun otro, pasobra e mesun Kristu ku nan a mata, nan a krusifiká, ta den dje mes tin salbashon. Ke men, si nos ke salba, si bosnan ke salba, boso mester apseptá Hesus aki. Hesus aki, e simia aki, segun Promé Juan kapítulo tres nos a lesa bia pasá, e simia ei ku tin ku haña su asiento, su lugá den nos kurason. Pasobra nos a siña. Ku nos por ta den e iglesia korekto, nos por ta den liñahe, nos papia siman pasá, nos por ta den tur kos korekto, pero si e simia ei no tin lugá den nos, anto e ora ei ta mesun leu nos a keda. Bo a ke? Ok. Dus, e ta sigui bisa bes dieseis, Kiko nos mester hasi ku e hòmbernan aki? Pasobra e echo ku un milager notabel a tuma lugá pa medio di nan ta evidente pa tur hende ku ta biba na Jerusalèm, i nos no por nenga esaki. Wak ki evangelio ta hasi? E ta bisa, Ma esaki, pa esaki no plama mas ainda den e pueblo, laga nos spièrta nan pa no papia mas di ningun ku ningun hende den e nòmber aki. Bo aki nan ke kòrta e evangelio, nan ke stòp e simia di sigui krese. Pero ta bisa, i ora nan a manda yama nan, nan a ordená nan pa di ningun manera no papia ni siña den e nòmber di Hesus. Oke, dus aki nos ta mira un problema, pasobra e enemigu, sabiendo ku tin evidensia di e poder dje evangelio, E loke e evangelio ta hasi den bida di kada ken ku risibí e ta inevitabel pa bo mira e fruta di esaki. Bo ta mira e fruta, bo ta mira e adelanto, e ta e ta evidente, pero pa stòp esaki, kiko e enemigu ta hasi yori? E ke kòrta e evangelio. Bo a ke? E ke strob'é di sigui dor e bisa nan, no papia mas den e nòmber aki. Stop ki evangelio aki na modo di bisa. Stop ki e bon notisia aki. Ken wak. Ora nos volg historia manera nos ta bin ta volge kon evangelio ta progresa, avansa te na fin di tempu, nos ta mira ku na varios okashon enemigu a trata di stop esaki. Pero nos a siña ku e ta bai kabes kabes ku esun dje enemigu. Es enemigu tambe tin un evangelio falsu. Ok, pero e evangelio di Cristo nun hende no por stop e. Nin e enemigo no por stop e. Evangelio aki ta sigui bai te na final. Pero esnan cu ta predicando evangelio lo worde persegui si, manera Pedro na aki. Nos lo pasa den cos si, pero nos tin cu keda cora cu ken? Dios ta na control. Sí, nan a mata kristiannan fiel, pero e evangelio no stòp. Pasobra ta nos ke Beibel awe. Nos tin e Skritura awe. Awor, e enemigu no por hasi nada ku esei. Úniko kos e por hasi si brua e tekstonan den otro. Esei sí e por hasi. Pero awor, ken ke les'é? Echosan kuater diesnuebe te ku bintidos. Kiko Pedro a kontestá? El a tembla, el a bisa, E no, mi mi stòp ku e evangelio aki. Pasobra persekushon a bini aki banda aki, laga nos wanta un ratu, Juan, Juan, Santiago, ban ka numa. Ban sigui piska. Ke el a bisa? Ken ke les'é? Abri mic numa. Echonan Pedro. Aha. Dal bai. Bai numa. Ma Pedro i Juan a kontestá i a bisa nan, Boso husga si ta korekto den bista di Dios pa skucha na boso mas ku na Dios. Pasobra nos no por laga di papia loke nos a mira i tende. I despues di a menasá nan mas ainda, nan a laga nan bai, sin ku nan por a haña motibu pa kastigá nan. I tur esakinan pa kousa di e pueblo, pasobra nan tur tabata glorifiká Dios pa loke a sosodé. Pasobra e hòmber na kende milager di kuramentu aki a sosodé tabata tin mas ku kuarenta aña. Mas ku kuarenta aña di e kondishon ei. Kimen, kòrda bon, e hòmber aki wak e kuita gou notabel. Tur hende sa, e hòmber no por kana. Tur hende sa, e hòmber ta pidi limosna. Tur hende sa, tur hende, henter bario, henter Jerusalèm ta papia tal tal hòmber ta para einan, e tin años den e kondishon ei, pero tòg awor ku Cristo bin, anto den e nòmber di Hesus ei ku tin poder, manera nos a kant'el, e nòmber tin tur poder, ata e hòmber aki ta kana bèk. No, anterior i si e koki ta e koki e koki si a shòk nos, dus nos tin ku gewoon bisa nan stòp. Pero e hòmbernan no ke stòp. Awor wak. Mi tabata lesa, jammer bia basa den e e sermon, mi no por a kaba, mi ta bai trese si. Mi no por a kaba i presentá tur e partinan di e sermon di ora ku shelu deklará bo akto di entiero. Nos ta kòrda e sermon? Mi ta bai present'é un dia si apart. Pero Amén. den e tema ei, e ta bisa bo, e ta bisa bo asina aki, So nos ta papia di Lázaro tòg den e tema, ma kue e konteksto di Lázaro ku e iglesia di Laodisea. Anto ki ta pasa? Lázaro a lanta, no ta bèrdat? Hesus a lant'é fo'i morto. Anto ki ta pasa ora ku Hesus a lant'é? Bo a mira kuantu poder Dios tin. Dios a lanta Lázaro, bot'é sinta na mesa, kome kuné. Ke men di un hòmber ku ta morto awor ta bibu sintá na mesa ta kome. Awor, ora ku nan drenta, kòrda bon, tabata un hòmber morto ke men tabata inevitabel pa bisa ku e hòmber aki ta gewoon e su kurason a para un ratu i despues el a kuminsá parti bèk. No, el a kuminsá hole kaba. Bo sa kòrda el? Ah, Juan capítulo 11, el a kuminsá hole malu kaba, su, su ruman muhé a bisa Hesus. Anto ya ta kuater dia kaba. Pero ora ku Hesus a lant'é, anto ora ku el a bini e fiesta, finalmente nan tabata tin rabia den nan kurason riba Lázaro tambe, pasobra Lázaro tabata mustra e evidensia ku Hesus tin tur poder. Pasobra e tabata morto i awor e ta bibu. Anto ki nan a kuminsá hasi? Nan a kuminsá plania den nan kurason pa mata Lázaro. Bo a ke? Pasobra nan di pa motibu di Lázaro su resurekshon, awor e nan ta kere den Hesus awor. A mira, dus e enemigu ta hopi rabiá, e ke tapa tur evidensia, pero tòg Dios al final su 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 gloria ta sobresalí eigenlijk riba e enemigu. Ok, stay tuned, nos ta bai touch e e e sermon tambe di nobo den un Bijbelstudie. Ok, e ta bisa i e sumo saserdotenan, Hechosnan 7:1, e kosnan aki ta bèrdat? El a puntra. I el a bisa, Boso ruman hòmbernan i tatanan, tendé mi, e Dios di gloria, wak unda di mi? E Dios di gloria a aparesé, a paresé, sòri, na nos tata Abraham tempu ku e tabata na Mesopotamia, promé ku el a bai biba na Haran. I el a bis'é, Sali for di bo tera i for di bo famianan te i bini na e tera ku ami lo mustra bo. Boso hòmbernan kabesura i insirkunsidá di kurason i orea semper ta resistí Spiritu Santu. Boso ta hasi meskos ku boso tatanan a hasi. Ta kual di e profetanan boso tatanan no a persiguí? Ken ta e tatanan aki, mi ruman? Di ken e ta papiando aki? E profetanan? Un otro pueblo? Te djeme un pueblo. Ke me e, e nan mes ku dje pueblo di Dios a persegui e profetanan. Nan a mata es Era Mike, Maybert. Ok, ma seri. Ok. E ta bisa yo rei, kual di e profeta um, boso tatanan no a persiguí i nan a mata esnan ku a anunsiá padilanti e binida di esun hustu? Pa mir'é, kende su traidónan i matadónan boso a bira awor? Boso ku a risibí lei manera e manera angelnan a ordená i tòg no a ward'é. Ke men, abo mira, e parti koras, versíkulo 52, ta papiando di hende dje pueblo di Dios mes. Nan mes a persiguí e, um, kon se bisa koi? E profetanan di Dios i mata nan. Leva un pokita. Ok. Sí. Nan mes a persiguí e profetanan di Dios i mata nan. Ok, awor. Awor nos sigui. Nos wak aki nan. Ok, ken ke lese? Sí, tin ruman, Hechos 7, 58, 59 te E 60. ta bisa, I ora nan a sak'é for di stat, nan a kuminsá piedr'é, i e testigunan a pone nan pañanan un banda na nan pia di un hóben ku yama Saul. Saul, Saul. Nan a sigui piedra Esteban, miéntras ku e tabata invoká Dios bisa, Señor Hesus, risibí mi spiritu. I el a kai na rudia i a grita na bos altu, Señor, no tuma e piká aki di nan na kuenta. I ora ku el a kaba di bisa esaki, el a muri. Amèn. Ok, esaki nan Esteban ta prediká, no? I Saul a konsistí di henter su kurason den e morto di Esteban, i riba e dia ei a surgi un persekushon grandi, ke men no ta wega, un persekushon grandi kontra e iglesia di Jerusalèm, i nan tur a wòrdu plamá. No lubida e parti aki, nan a wòrdu plamá den e regionnan di Hudea i Samaria, ku eksepshon di e apòstelnan. Ok, dus nos ta kòrda ku den Hechosnan unu, versíkulo kuater si mi enterá, i ocho, kaminda Hesus ta bisa eigenlijk e evangelio aki keda den Jerusalèm, anto el a bisa ku e evangelio a wòrdu prediká na Jerusalèm promé Hudea i Samaria. Ok, pero akinanan e evangelio a sigui plama den e regionnan ei di Hudea i Samaria ora ku e persekushon a bini. Dus den otro palabra, mi rumannan, e evangelio a sigui plama. Esei ta idea di Dios, plama e evangelio. Lag'é yega tur, pero tur kaminda. Awor, ora mi djis kue e otro ku mi tin abrí, so nos a kaba ku e e les shete, anto awor nos ta bai drenta den ocho, awor por di sinta mes mes. Ok, awor, dus nos nos a nos a touch e partinan ei awor, e evangelio a plama, el a drenta tur kaminda, i awor nos ta bai wak kon e ta awor, kon Dios ta sigui plama e evangelio aki te den nos tempu. Ok, vamos a que o. Eh, aquí te quito un video. Ok. Uh, ok, ya. Ami djis hide esaki ku ta stroba mi lesa. Ya. E ta bisa mirando ku evangelio eterno no ta kambia, ok, ta e mes un creencia y doctrinanan a pasa di generacion pa generacion, cuminsando cu Adam, di profeta pa profeta, di apostel pa apostel, debí cu e promesanan nunca por cambia, pasobra esun cu a primiti ta fiel. P'esei Dios por a yama e evangelio kon e evangelio eterno. Bo wak ke? No tin kambio den dje. Awor mi tin gana di sa dikon awe tin kambio. Mi gana di sa dikon awe tin be bo ta haña bo ku un kreensia ku nos tabata tene na dje i awor nos ta mira e otro. Mi tin gana di sa kon e koi ta òf kin mi tin ku yama e koi. Kon nos tin un yama un gosi, mi ruman? Mirando lokual nos ta studiando ku e Palabra di Dios no ta kambia, doktrina no ta kambia, siñansa no ta kambia, awor kon bin tin kambio we? Apostasia. Ok, tremendo. Apostasia. Apostasia ta nifiká yori apostá, kita, bai for di e bèrdat sólido. A mir'é? Un tempu den un bèrdat, despues desviando for dje bèrdat. Awor, e apostasia òf apostatá for di e bèrdat no ta algu djawe pa mañan. E ta algu ku enemigu ta introdusí kon? Tiki tiki. Dikon? Pa nos no ripará. Bo a keda tiki tiki ta desviá nos for di e bèrdat. Pero wak awor, P'esei nos tin un kòrda bèk fo'i unda evangelio sali, fo'i Génesis, pa nos por keda mantené e evangelio ei, pasobra ta e evangelio ei a hasi kos grandi den bida di hopi hende. Hopi hende ta drumí den stòf i tera wardando salbashon, wardando Kristu bin debí ku nan a kere den e mensahe ei. No komportá awe, el a bira un otro kos. Ok, Santiago, ke ta bisa? Ken por les'é? Akaso Dios ta kambia su palabra? Sí, tin un ruman ku kere les'é? Santiago un, diesshete, diesocho. Tur bon regalo i tur don perfekto ta for di ariba. I ta baha bin for di e Tata di lusnan, serka kende no tin variashon ni sombra di kambio. Segun su boluntat, el a hasi nos nase dor di e palabra di bèrdat, pa nos por ta, den un sentido, e promé frutanan entre su kriaturanan. Amen. Tremendo, danki mi rumannan. Ke men? Dios, e Tata di lusnan, no tin variashon ni sombra di kambio den dje. Ke men si un kos wak, si un profeta lanta awe, no mo di bisa no, e lanta pasobra el a muri, el a lanta, e tin ku prediká bo e meun evangelio ku nos a prediká awe. Si un profeta promé ku esun ei ku a biba promé kuné lanta te meun kos e tin un bisa bo. Ku Adam lanta awor-aki te meun kos e tin un prediká na bo. Numa e no a mira Cristo, nos tampoco mira Hesus, de nos cu ta bibando den e tempo aki. Hesus a muri te resucita, nos no mir'e cu wowo, ok, nos no touch cune, pronto si, pero ta e mesun evangelio cu ta draai rondó di Hesus, e no ta otro. Awor, Pedro ta bisa bo asina aki, Pasobra boso a nase di nobo, no di simia, aki e palabra simia ta bolbe bini atrobe, no di simia ku ta koruptibel. Ora ku nos nase di nobo, nos ta nase, ora bon, ora pa bo nase mester ta bin un simia, tòg? Nos tur a nase di un simia, ok, nos tata, ok, di un simia. Pero e simia ku nos a nase promé ei, bo sa, ah, e ta tin nesesidat di un nansementu di nobo pa nos haña un naturalesa divino. Dus, e ta bisa bo, no di un simia ku ta koruptibel, sino inkoruptibel, pasobra esei ta bini di Dios, esta pa medio di e Palabra di Dios ku ta biba i ta permanesé pa semper. Bo wak? Palabra di Dios ta biba, ta permanesé pa semper. E ta bisa pasobra tur karni meskos ku yerba i tur gloria manera flor di yerba, yerba ta seka. E ta kue akinanan, ok, e parti den Testament Bieu, yerba ta serka i flor ta kai, ma e palabra di Señor ta permanesé pa semper, i esaki ta e palabra ku a wòrdu prediká na boso. Nos a mira el e? Nos e palabra di Dios ku ta permanesé pa semper no tin kambio. Ok, Isaías, ate aki, 48, e ta skibí den bo Beibel Santu te dilanti riba e promé blachi. Yerba ta serka, flor ta marchitá, ma e palabra di Dios ta permanesé pa semper. Bo aki? No tin kambio. Ok. Akaso Dios ta kambia su palabra? Ban wak e ho, 2 Juan 5, 1. Wak. Tin be, ora ku nos lesa e kònan nos por bisa, ok, bèrdat, sí, e palabra di Dios no ta kambia. Pero atrobe mi ke highlight e echo ku e enemigu ta hopi astuto. Anto su kambionan e no ta si'e djawe pa mañan, awe bula kambi'é. No, tiki tiki e ta kue ku e kambi'é, bir'é tiki tiki. Bon sa mes. Ora bo ke wak pa tras bo ta bisa, e e, ki dia nos a desviá? Ratu nos a desviá. Ok, ken ke les'é? Dos Juan sinku unu. E ta bisa benochi e ansiano, Na e señora skohí i su yunan, kendenan mi ta stima den bèrdat, i no ami so, ma tambe tur esnan ku konosé e bèrdat. Pa kousa di e bèrdat ku ta permanesé den nos i ku lo ta ku nos pa semper. Grasia, miserikòrdia i pas lo ta ku nos, di Dios Tata i di Hesu-Kristu, Yu di e Tata, den bèrdat i amor. Mi tabata ta masha kontentu di haña algun di bo yunan ta kana den bèrdat, meskos ku nos a risibí mandamentu di e Tata pa nos pa nos hasi. I awor mi ta pidi bo, señora, no komo si fuera, no komo si fuera ta un mandamentu nobo mi ta skirbi bo, sino esun ku nos tabata tin for di prinsipio, ku nos mester stima otro. I esaki ta amor, ku nos mester kana segun su mandamentunan. Esaki ta e mandamentunan, meskos ku boso a tende for di prinsipio ku boso mester kana aden. Amen. E palabra prinsipio ta bin dilanti for di prinsipio. Ma mira ke men di te meun ku Juan no ta biniendo ku algu nobo, ansi Testament Bieu ta mor, no sorry, Testament Nobo ta mor, Testament Bieu ta wisio, no no no, te mes un amor a reina for di komienso, for di den shelu. Dios su kreashon mes ta un akto di amor. E echo ku Dios a krea nos komo hende, Adam i Eva, tabata un akto di amor. Bo aki dus fo'i prinsipio Dios ta amor. Right? Ok, dus e no a kambia. Wak awor. Hebreo diestres ocho, Jesucristo te mes cosa. Wak ke ta bisa? Ayera i awe i pa semper. Men, unda ku bo a buta Jesus den historia, te meun Dios el a keda. Unda ku bo buta Jesus, bo ta kòrda ke el a bisa promé, sorry, Juan dieskuater seis, Ami ta e kaminda, bèrdat i bida. No hende no por yega serka e Tata si no ta pa medio di mi. Dus si Jesus ta e bèrdat, si Jesus ta e kaminda, si Jesus ta bida, anto nunka e no a kambia, e ta meskos awe, ayera, awe i pa semper, nunka e bèrdat no kambia. Oke? Nunka e kaminda no a kambia, pasobra e ta menko. Ayera, awe i pa semper. Ok. Di bèrdat, Mateo bintikuater, 34 i 35, Di bèrdat mi ta bisa boso ku e generashon aki lo no pasa promé ku tur kosnan aki tuma lugá. Shelu i tera lo pasa, pero kiko? Mi palabra lo no pasa. Shelu por pasa, Pero mi palabra si lo no pasa. Ok. Awor ta kiko a sosodé anto? Ban wak ku mi. Ken bo lese? Hudas, versíkulo 3. E ta bisa. Hudas 3, Rumannan stimá, miéntras ku mi tabata hasi tur esfuerso pa skirbi boso di nos salbashon komun, mi a sinti e nesesidat di skirbi boso i spièrta boso pa lucha seriamente pa e fe ku un bes i pa semper a wòrdu entregá na e santunan. Pasobra sierto personanan a sluip drenta sin ku ningun hende a ripará, esta, esnan ku for di hopi tempu kaba a wòrdu destiná pa e kondenashon aki, hendenan impio, kendenan ta kambia e grasia di nos Dios den libertahe i ta nenga nos úniko Maestro i Señor, Jesucristo. Mira, e bende atrobe, e bèrdat, e evangelio ku a sali fo'i Génesis no a kambia. Nos a kaba di mira e kantidat di versíkulo ke no por kambia, osea e no ta bira moderno. E evangelio no ta bira moderno, e ta keda mesun evangelio antiguo. Ok, awor e ta bisa yori, wel, como ke no a cambia, ta un salvacion comun nos tin, e fe cu una bes y pa semper a wordo entrega na e santunan, no a cambia, pero con el a cambia? El a cambia si, of algun hende cambi'é, of diabel a cambi'é usando hende, con? Dor di laga nan sluip drenta den e pueblo di Dios. Si, bo no por perde djasabra awor, so djasabra nos ta bay drenta diep den e parti aki. Dus el a sluip drenta den iglesia di Dios. Bo a ke? Anto e ta bisa for di hopi tempu kaba el a wòrdu destiná pa kondishon. Ok, anto kiko nan a hasi ora nan a drenta? Sokora bon, e evangelio ta pará, e lei ta pará, Kristu den e lei, pero awor ki nan a hasi awor? Nan a kue e ora ei, nan ora nan a drenta, nan a suavisá e evangelio. Nan a baha e drèmpel dje bèrdat. Anto nan a kambia dje forma ei E gracia di nos Dios awor den libertinahe. A mir'é? Anto dor di hasi esei, a ninga e ora e úniko Maestro i Señor Jesucristo. Bo a kon kofu fele? Es ora ku nos ta buska modo di blòkia, bo sa manera nan ta tin, òf nan ta tin, hopi di nos ta tende di e e e e parti di e Trojan horse. Nos ta tende di dje, tòg? Trojan horse. Ok, Trojan horse, uh, bo ta ñe computer virus ku yama Trojan horse. Pero Trojan horse no ta un, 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 un virus riba su mes, pero sino e virus e, e ta habri e kaminda pa e virus drenta. Dus e Trojan horse ta manera un regalo. Ok, ora bo wak e ta mustra bunita, anto bo ta asept'é. Pero den e Trojan horse, e virus mes ta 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 hecht su mes, e ta e ta skonde den dje. Awor anto e historia ta konta nos ku e Trojan horse aki nan a manda un regalo den e tempunan ayá, Mi ta kòrda si ta Grecia, mi bai chèk atrobe, pero nan manda e ora e e e kabai akinan komo un regalo. Ok, asina un kabai traha di palu ke kon ai. Anto ora ku nan mand'é nan di bon, ta ke a manda e regalo aki? Nos no sa, e ta bon, e ta e ta heavy. Nan a habri e porta i hink'é paden. Anto anochi ora tur hende ta drumí, tur hende ta rùstu ta ronka asinki, Logá e soldatnan tabata skondí den e kabai ei di palu, anto e ora nan a sali penetrá den e lugá, anto e ora nan a mata basta, basta hende. Ken pa bo mira asina e Trojan horse aki ta, asina diabel ta traha. E ta yinka e kabai aki den e pueblo di Dios, nos ta bisa, ah, bonita, pero ora nos no ripará, E tercionan aki, e lobonan aki ta drenta bistí na carné, plama meimei di nos, anto tiki tiki cambia e gracia di Dios den kico? Libertinahe. Mire, nan a cambia estilo di musica, ok, den libertinahe. Cambia estilo di bisti den libertinahe, estilo di salú den libertinahe, evangelio den libertinahe tur kos a wòrdu kambiá. Awor, ku nos hopi leu rumannan, dikon nos ta presentá e partinan aki? Pa nos mira ku Dios ta yamando bèk su pueblo na un reivamentu i reforma bèk na e bèrdat. Ok? Anto e ta bisa e ora ei e kapítulo ocho di Daniel, e ta bisa, a terminá di ser redaktá den e aña 551 promé ku Kristu. I e kapítulo nuebe di Daniel a kuminsá den aña 538 promé ku Kristu. Pues nos por bisa e ora ei, desde kapítulo dos ku shete, sinkuenta aña pasa. Ei ta ta hopi bieu Daniel tabata ta. Anto ta sigui bisa la skwe kinan. E dice pa nos por comprende mihó, pasobra ora bo studiando e 2300 dianan. Ok, nos no a cambia di tópico, nos ta den 2300 dianan ke tu bai. E ta bisa pa nos por comprende mihó e profecianan di 2300 atardi i mainta di Daniel 8:14, nos mester bai bek Daniel 7. Ok, Daniel 7 or a wòrdu skibí na aña 553 pa 552. E ta revelá e historia di e mundu aki for di tempu di Daniel te na e tempu di e segundo benida di Cristo. Ke men? Daniel for di e tempu ei Dios a mustr'é i lag'é mira padilanti e binida di Hesus. Ok? So ta un speransa ta. Dus bo ta haña Daniel akinan, manera nos ta mir'é na Kòrá. Anto Daniel souiso ta predisí, segun e angel ta mustr'é den kapítulo nuebe, e restaurashon i rekonstruishon di Herusalèm. Restourá i rekonstruí. Dus, e tin ku kue e setenta siman, 490 aña, ku ta pa e pueblo, e nashon di Israel, pueblo hudiu, i finalmente na 34 e ta kap i evangelio ta bai pa e gentilnan. 34 Esteban, nos a lesa awoi, Hechosnan 7 i Hechosnan 8, kaminda e persekushon ta kuminsá, evangelio ta plama na Hudea i Samaria. Ok, dus akinan awo e evangelio ta sigui plama, siendo ku e pueblo di Israel tabata esun ku mester hasié. Nan mes a mata e Mesías na 31, el a muri meimei di e siman aki, i finalmente ora ku Esteban a prediká mustra nan e bèrdat presente, nan a mat'é tambe riba dje. Pero e evangelio no stòp, el a plama i el a sigui ku e tur kaminda. Pero den historia hoy, i esaki nos ta bai studia despues di aña 70, nos ta mira ku a bin tambe na aña 538 un era di skuridat ku finalmente a tapa e bèrdat pa vários aña. Pero den Dios su amor el a predisí awor, Daniel ta predisí. Ku despues di e 1260 aña awo ta bai bin un despertar tiki tiki bek lanta. E bèrdat ta lanta bek kabes. Te el a bin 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 1844 el a haña su full swing. Awor, pa bo mira ku evangelio di Dios no ta para den aña, wak e o. Dus e ta bisa e ora ei, si nos por kohe e profesia di 2300 dianan ku a kuminsá na 457 ku e dekreto di Artajerjes, anto ora bo konta 2300 dianan riba dje, bo ta bin terminá na 1844 di nos tempu. E ta bisa e ora ei, Daniel e profeta, ok, na aña 603 pa 538 den e tempu ku el a biba, anto bo ta haña Daniel i Juan, Juan awo bibando den nos era despues di Cristo te na 96, finalmente ta muri pero su mensahe di Daniel i e mensahe di Juan ta sincronisá i ta armonisá perfectamente ku otro. Dus ora bo konta ta mas o ménos 700 aña di diferensia entre dos profetanan aki. Pero sin embargo, e mensahe a kambia? No. E mensahe a kambia. Juan ta kontinuá ku e buki abrí. Wak awor. So ora bon, Revelashon ta, manera nan ta bisa na hulandes, openbaring, habrí, revelá, kita e velo. Dus Juan mester a sigui amplia riba loke Daniel a skibi. A mir'é? Ok. Wak awor. Nos wak ke ta bisa kinan. Ok. Dus, ki mas? Um, e ta sigui bisa. Dus, Daniel i Juan su mensahe tabata armonisá ku otro, apesar di e añosnan di verschil ku nan tin. Daniel 7:3 ta ta bisa, E kuater bestia grandi tabata subi sali for di laman, kada un tabata diferente for di otro. 700 aña pasá. Juan, pa Juan su tempu, esaki tabata 700 aña pasá, mas o ménos. Daniel ta bisa esaki. A wak Juan awó, 700 aña mas o ménos despues di Daniel, ta bisa esaki, I e tabata pará riba riba e santu kantu di laman, i mi a mira un bestia ta subi sali for di den laman. Kiko Daniel a bisa? Bestia grandi ta subi sali for di laman. Kiko Juan a bisa? Bestia ta subi sali for di den laman. Bo wak e? I e tabatin dies kachu i shete kabes, i riba su kachunan tabatin dies diadema, ai, aki, dies diadema, i riba su kabesnan tabatin nòmbernan di blasfemia. Nos a mira kon Tèstamènt Bieu ta konektá ku e Tèstamènt Nobo. Bo wak e? Nan ta armonisá ku otro, nan ta sinkronisá ku otro, nan ta komplementá otro. Dus bo no por kita bieu fo'i nobo òf nobo fo'i bieu. E no ta bai. Sino bo tin mitar evangelio. Wak awor. Daniel ta skibi den versíkulo 7, Despues di esaki mi a sigui wak den e vishon di anochi i ata e di kuater bestia spantoso i teribel i sumamente fuerte i e tabatin djente grandi di heru. Despues e ta kontinuá bisando, I e tabata diferente for di e tur e bestianan ku tabata promé kuné i e tabatin dies kachu. Oké, 700 aña mas o ménos despues, Juan ta skibi awor den Revelashon 13 dos, I e bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo, i su pianan tabata manera di ber, i su boka tabata manera boka di leon. I e dragon a dun'é su poder i su trono i su gran outoridat, i henter tera a keda asombrá i a sigui tras di e bestia. Dus oké, e bestia spantoso, teribel, sumamente fuerte, Juan ta mir'é komo un bestia ku ta manera mesklá ku tur tipo di otro bestia. Un bestia spantoso, sumamente fuerte. Wak awor. I Daniel ta sigui bisa e tabata tin kuantu kachu na kòrá? Dies kachu. Wak awor. Juan, 700 i piko aña despues, ta bisa asina aki, I e tabata pará riba laman, riba e santu kantu di laman, i mi a mira un bestia ta subi sali for di den laman, i kuantu kachu e ta tin? E tabata tin. Dies kachu. Bo wak awor? Shete kabes. Nos a mira el? Shete kabes. Anto e ta bisa, i riba su kachunan tabatin dies diadema, i riba su kabesnan tabatin nòmber di blasfemia. Ke men? Loke ku Juan, loke ku Daniel a mira awor, Juan tambe ta mir'é, pero awor Dios ta mustr'é un tik, ke men Dios ta mustr'é mas insights di e bestia. Ok, dus Dios ta amplia e vision awor. Ok, e ta hacié mas grandi, e ta bisa, wak, mi ta bai mustra bo algu mas. So kòrda bon, ta revelacion, openbaring. Mi ta bai habri mas pa bo. Mi ta bai kita e velo un tiki mas pa bo. Daniel, m'a mustr'é ku ta tin dies kachu, pero abo mi ta sigui mustra bo ku riba su kachunan, bo wak e bo, esaki Daniel un ta bisa, pero ami ta bai revelá bo, Juan, skibi, pasobra e tempu ta serka, ok, e tabatin dies kachu, i riba su dies kachunan ke tabatin dies diadema, i riba su kabes tabatin nòmbernan di blasfemia. Wak kon Dios ta keda amplia ku awo? Wak, Tèstamènt Bieu, ora bo wak bon, e profetanan a skibi di Hesus, tòg? Ku Hesus tabata ta e lamchi, ku kiko, ku tur e konai. Anto ora ku Hesus a bin den e sena, Hesus a bin revelá awo loke tabata pará den Skritura tokante di dje. Asina e teksto ta bisa, tòg? El a lesa tokante di su mes den Skritura. Lukas kapítulo kuater, tòg? El a kohe buki di Isaías. El a lesa su mes. Anto ora el a bisa, Ami ta esun awor. Bo ta kòrda? Anto ora ku e tabata na e Juan, na e pos tambe ku e muhé, den Juan kapítulo kuater, e muhé di, Si, mi a tende dje Mesías. Hesus di, Wak, esun ku bo ta papia di dje ta ami t'e. Ferfelu, ta ami t'e. Ami ta esun ku mi ta. Kamba e kos ta ferfelu paso bale se pero ata e realidat bo dilanti ho. Bo wak e ho? Dus Testament Nobo ta sigui amplia, sigui revelá Testament Bieu, amplia Testament Bieu. Wak ho? Daniel shete binti sinku. I el a papia kontra e Altísimo i lo persiguí e santu. Kamba ami djis brek un ratu. Dikon mi ta splika esaki? Paso di ningun manera, so awendia por ehempel, ami kue djis un ehempel, por ehempel e sabat, tin hende bisa bo of e lei di salu, tin hende bisa bo ay no ako nai ta Levitico djesun, Exodo binti ora bo resa versiculo unu na aki e ta bisa bo pa e pueblo di Israel ku a sali for esclavitud, ke men di sorry e ta pa e pueblo di Israel. Oke? Pero lubidando ku Testament Bieu ta skibí i e konan ku a tuma lugá, Testament Nobo ta sigui bou òp riba lokual ku Testament Bieu tin. I es mas, tur loke e apòstelnan a prediká ta fo'i Testament Bieu. Nan no ta tin algu otro pa prediká sino loke ta pará skibí. Wak e? Ok, wak awor, versíkulo 25, E lo papia kontra e Altísimo, Daniel ta bisa. i lo persiguí e santunan di e Altísimo i lo purba nan hasi kambio, bo wak awor, den tempunan i den e lei, i e santunan lo wòrdu entregá den su man pa tempu, un tempu, mitar di un tempu, òf tempunan, mitar di un tempu. I ata kachu, e ta bisa, i ata e kachu aki tabatin wowo manera wowo di hende i i un boka ku tabata gaba mashá. Juan awor, kuantu aña despues? Mas o ménos shete shen aña. Wak awor. I e dos alanan, Juan ta skibi awor, di e águila grandi a wòrdu duná na e muhé, pa bula bai den desierto na su lugá kaminda el a wòrdu alimentá pa kuantu? Tempu, tempunan i mitar di un tempu for di presensia di e kolebra. Ke men? Daniel ta skibi ku e santunan lo wòrdu entregá den su man pa un tempu, wak e mesun kos Juan tambe ta bisa, alimentá pa un tempu, ok, tempunan, Juan tambe ta bisa, tempunan, i Daniel ta bisa mitar di un tempu, i Juan tambe ta bisa menko, mitar di un tempu for di presensia dje kolebra. Bo wak e? Ke men, no tin un diferensia den e mensahe. E lokual ku enemigu ta hasi, e lokual ku evangelio ta, e lokual e evangelio ku a sali for di tres, Génesis tres dje sinku, ta e mes un kos. Ke men, si un hende bisa bo awe. Ruman, nos ta bibando den Testament Nobo. Bo ta bisa e ruman, nos ta bibando den kumplimentu di Testament Bieu. Pasobra lokual ku Daniel a bisa kinan e tin ku kumpli no, e tin ku bira un realidat no. Ke men Testament Bieu mi no por kit'é, pasobra si mi kit'é e nobo no tin balor, enton si mi kita tur dos anterior mi ta den konfushon, mi no tin salbashon. Wak awor, versíkulo sinku di Revelashon diestres, I a wòrdu duná na mi, òf duná na dje, un boka ku ta papia palabranan arogante, ok, i blasfemia, i outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. Wak e e tempu i tempunan mitar di un tempu ta ekivalente na e 42 luna aki. Ta menko. E ta papiando dje menko. Pero e ta bisando aki nan, boso kòrda bon, aki nan a kue Revelashon 12, 14, aki nan a bula bai Revelashon 13, 5. Dus Juan ta kon ripití, pero den un forma mas amplio, e mesun tempu, tempunan mitar di un tempu, e ta yam'é akinan, en bes di usa tempu te mitar di un tempu, e ta usa e palabra 42 luna, ku ta mesun 1260 dia kambiá 1260 aña den realidat. Ok, dus awor ki e bestia tabata tin òf e kolebra? E tabata papia e palabra arogante i blasfemia. Ke ta bisa akinan? Daniel, i ate kachu tabatin wowo manera wowo di hende i un boka ku tabata gaba mashá. Te ta bisa mi ankó. Revelashon 13, 6, El a habri su boka. Bo mira aki riba atrobe. Daniel vers 12, 8, i un boka. Ate boka aki atrobe. I un boka pa blasfemá Dios, pa blasfemá su nòmber i su tabernakel, esta, esnan ku ta biba den shelu. El a wòrdu permití pa hasi kiko? Guera ku e santunan i pa vense nan. Kiko Daniel ta bisa? I e santunan lo wòrdu entregá den su man. Persiguí e santunan di Altísimo. Papia kontra e Altísimo. Ate aki, wak e bo. E lo habri su boka pa blasfemá Dios. Wak e. Anto e ta bisa e outoridat riba tur tribu i pueblo, lenga i nashon a wòrdu duná na dje. Ke men? Básikamente, loke Daniel a bisa shete shen i piko aña promé ku Juan, Juan tambe ta bisa shete shen i piko aña despues di Daniel. Ta menta un sinkronisashon kompleto di un bèrdat ku mester wòrdu prediká. Wak, nan e pone asin, mi ruman, si nos komo pueblo awe komprondé Kiko ta e evangelio ku nos a risibí fo'i promé ayá? Nos ta lanta prediká e kos ei. Anto e evangelio ei, bieu ei, antiguo ei ku no por kambia, lo trese un persekushon, anto e ora ei finalmente Dios ta bai drenta. Manera ta bisa den Daniel kapítulo 12, versíkulo unu. Bo a ke? Ok, wak awor. Ken ke les'é? Daniel 12, 8 te ku 10. Daniel 12. Ya. I pa loke ta mi, mi a tende, ma no por a komprendé. Asina mi a bisa, Mi Señor, kiko lo ta e fin di e eventonan aki? Vers 9. I el a bisa, Sigui bo kaminda, Daniel, pasobra e palabranan aki ta keda skondí i seyá te na tempu di e fin. Dies, Hopi lo wòrdu limpiá, purifiká i refiná, ma e malbadonan lo hasi maldat i ningun di e malbadonan lo komprendé, ma esnan ku tin disernimentu lo komprendé. Amèn. Mendo. Ke men? Dus Daniel e ora ei a puntra kiko ta e fin. Ora Dios kaba e mustr'é. Kòrda bon, esei ta Daniel 12, último kapítulo. Pero el a haña kapítulo shete, el a haña kapítulo ocho, el a haña kapítulo nuebe, dies, diesun. Dus ta tin kosnan ku Dios a revel'é ku no a kaba di komprendé. El bisa, Bon, ta kiko aki? Kiko ta e fin dje? Ki ta bai pasa? Anto Señor a bis'é, Wak, rustig, sigui bo kaminda, versíkulo nuebe, Gewoon trankil. Ok? Chill, Daniel. Ok? Wak, e palabranan aki lo keda skondí. seyá te na e tempu di fin. Wak e? Anto awor, ora ku e tempu di fin yega, kòrda bon, bo tin tempu di fin, anto bo tin fin di tempu. P'e nos awor, nos ta bibando den tempu di fin, pero nos ta alkansando tiki tiki e fin di tempu. Bo wak e? Ok. Dus, e ora ei, tempu di fin ta e lastu lapso, pero e lastu lapso aki di tempu souiso por dura hopi, of a dura hopi kaba eigenlijk, mihó bisa. Pa Dios un dia ta meskos ku mil aña, mil aña ta meskos ku un dia. Pero den nos bista el a dura hopi, pero Dios ta kanando tiki tiki yegando na e fin di tempu ku nos. Ok? Ok. Awor, e buki a wòrdu seyá, el a wòrdu skondí pa un tempu. Ok. Awor, te na e tempu di fin, el a wòrdu skondí. Ok. E ora ei, Juan ta drenta den esena atrobe, shete shen i piko aña despues, mas o ménos. E ta bisa, I e bos ku mi a tende for di shelu, mi a bolbe tend'é ta papia ku mi, bisando, Bai Ki e tin ku hasi? Kohe e buki ku ta habrí. Kòrda bon, e buki tabata kon? Skondí i seyá. Seyá ta nifiká será. Bo no por habié, e ta close. Pero akinan awor, e buki awor e angel tin e den su man, pero kon? Habrí. I e angel ku ta pará riba laman i tera, ok, amplio, E ta bisa, I mi a bai serka e angel i a bis'é pa duna mi e buki chikí. El a bisa mi, Tum'é i kom'é, i lo hasi bo stoma marga, ok, ma den bo boka lo e ta dushi manera miel. Wak e konsekuensia awor dje mensahe, ok, manera Hesus a bisa e muhé, e, e, e mama ku a bin puntra Hesus pa su dos yunan, un sinta na su man drechi, un na su man robes. Hesus a bis'é, El a bisa nan, Bo por bebe e kopa ku ami ta bebe? Ok, bo ke sinti na man drechi, pero bo por bebe? Nan a keda ketu. Dus e, e, e ta marga. Anto e ta bisa kina awo, i mi a tuma e buki chikí for di e angel su man i m'a kom'é. E tabata dushi, bèrdat? Master, e evangelio ta tremendo. Pero, e tabata miel i ora el a kaba di kom'é, e tabata marga, e eksperensia tabata marga. I nan a bisa mi, Bo mester bolbe profetisá tokante di hopi pueblo i nashon i lenganan. Tuma e ora e buki ku a wòrdu skondí seyá akinan te na tempu di fin. Tempu di fin ta yega i e buki tin ku wòrdu habrí. Anto for di e mesun buki di Daniel awor, kombiná awor ku lokual ku Juan a skibi, ampliando sierto partinan awor, e mester wòrdu bolbe profetisá tokante di hopi pueblo i nashon i lenga i rei. Bo wak e wak e evangelio awor. Ok, e evangelio tin ku sigui ekspandé, bolbe profetisá e meunko pa hende por yega na salbashon. Wak awor. Daniel i Juan su mensahe a wòrdu sinkronisá den un tempu ku no tabatin, wak aki mi ruman, no tabatin WhatsApp. Bo koba di? E Juan no por a app ku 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 Daniel. E por a subi internet, laga mi double check ki Daniel a skibi kinan ki ki ku bai den komentario bíbliko, Ellen White, ki nada di kon e ta tin. Anto ta bisa ki nan ta tin internet, WhatsApp, email, ah, Book and Bible House. Ok, no ta tin e konai, ma nos tin awor aki. Pero, un kos nos sa si, ku pa medio di komunikashon ku a wòrdu usá akinan ta esun di mas perfekto, e medio di komunikashon. Kiko e ta? Spiritu Santu. Bo aki si. Spiritu Santu ta komuniká. Laga nos kue un Pedro, dos Pedro. Rápidamente. Dos Pedro. Dos Pedro capítulo 2, sorry, 2 Pedro capítulo 1, ken por lese versículo 21? No, escoge 20, 21. Acho, Ma comprende, ma comprende esaki prome ku tur kos, ku ningun profesia di di Skritura no ta un asuntu di interpretashon personal. Pasobra nunka profesia no a wòrdu doná pa medio di e boluntat di hende, ma hòmbernan santu di Dios a papia inspirá dor di spiritu santu. Tremendo! Wak e? Tremendo, tremendo. So dikon e ta bisa na diesnuebe, i asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa. Wak, e ta, e ta sigurá bo dikon pasobra ta Spiritu Santu komunink'é. Dos hòmber ku tabata biba shete shen i piku aña mas o ménos leu for e otro, dos temporalnan hopi diferente, tòg su palabranan tabata sigur. So dikon? Ta Spiritu Santu no, na kual boso ta hasi bon di pone atenshon, Pedro ta bisa kinan, komo un lampi ku ta lusa den un lugá skur te ora di dia habri i strea di mardugá sali den bo kurason. Bo a ke bo? Tamen nos komo pueblo bo, Adventistanan di shete dia, nos tin un evangelio pa prediká na e mundu, un evangelio inkambiabel. Anto kere mi, ora ku nos bai bèk na nos rais, bai bèk prediká e mensahe bieu aki, tira tur e konan nobo afó ku nos tin aki, prediká e ko bieu aki. Nan e pone asina aki, den e tempu Si nos por kue diesocho kuarenta i kuater, por ehèmpel, bo ta puntra bo mes unda wak, pasobra wak e evangelio, e mensahe ku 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 sin sin ke men wak, e evangelio ku nos komo adventistanan tin di shete dia, wak un evangelio hopi poderoso e aki. Anto bo ta puntra bo mes unda por ehèmpel apesar ku ta tin e chasko ku tur e konai, pero unda nan a sali ku e mensahe aki? Kon bin nan a yega na e bèrdatnan grandi aki ora nan a sigui studia despues di e chasko? Kon bin nan a yega na dje? Spiritu Santu a habri kon aki. Wak ku nan a bin studia e santuario. Despues nan a bin komprondé e e e e 2300 añanan. Nan a bin komprondé awor ku e santuario manera nan tabata siña komunmente den nan tempu ku tabata tera ku ta ta no, ta ta un santuario selestial. Ok, dus e spiritu di Dios sin ta tin internet ke kon ai, Spiritu Santu a habri e hendenan aki su mente. Mustra nan poko bèrdat grandi for di den Skritura. I e duele ta awe ku hopi dje kon ai verwater. Komo ne e evangelio a para bira sta e manera un igle un evangelio komun i koriente, un evangelio ku ta bo bisa kasi ta fit den e otro evangelionan ku e otro denominashonnan ta prediká, kasi ta fit. Un tiki diferente pero ta kasi menko. I awe Dios ta yama nos komo watchmennan, hòmber i muhernan, pa bewak eigenlijk henter e evangelio aki pa e keda puru. Ok, pa keda manera Dios a but'é sin ku e ko'i kambi'é. Si Dios a bisa A ta A, B ta B, nos no ta kambi'é pasobra Juan mes no a kambia loke Daniel a skibi, el a sigui prediká riba riba e mensahe ei. I ken ami ta awe pa ku e evangelio kambi'é, adapt'é na 2023? Wak e? Ta mi a yamada awe, mi ta kap e e studio akinan i souiso nos ta kontinuá otro siman ku Dios su poder, pasobra nos tin hopi kos pa studia, so nos tin ku kana ku e evangelio den e iglesia di Efeso, drenta Sardis, kana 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 yega Laodisea i buta e aplikashon final di nos tempu. Dus ainda nos tin hopi tela pa kòrta, manera Argenius ta bisa, hopi tela pa kòrta. Wèl, nos tin hopi tela pa kòrta, mi rumannan. Dus, awenochi Dios ke pa nos ta e watchmennan, pa para pa e bèrdat inkambiabel aki. I ki ora ku nos tende un evangelio diferente den amor, splika ku no ta asina e tabata ta. Ban bèk, Jeremias seis dieseis, puntra pa e berehanan antiguo unda e bon kaminda ta, i ora bo sa ñe kana den dje. Ma algun a bisa, Nos no kier. I awenochi, ken ta bisa nos no kier? Mi ta kere nos tur ta bisa nos kier. kana den e barehanan antiguo. Laga nos resa. Tata di amor, awenochi, Señor, nos a mira e estudio aki i nos a komprendé aun mas profundo, Señor, e konekshon entre e Tèstamènt Bieu i Tèstamènt Nobo, un evangelio eterno inseparabel, Señor, ku a kuminsá, Señor, fo'i shelu den bo amor, kana, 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 aktivá ora piká drenta. Bo mensahe di salbashon, rekonsiliashon, a keda fo'i dje tempu ei. Bo a rekonsiliá ku Adam i Eva ku a peka, dunando nan un chèns pa medio di e bestia, e lamchi ku ta tin ku muri na nan lugá, representando Kristu Hesus. Kristu Hesus a bini awor, Juan a mir'é komo e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu, i e Lamchi ei finalmente, Kristu, ta muri na e krus i ta separá i ta parti historia den dos. Pasobra djeinan padilanti nos no tin mester e animal mas, pero sino awor e Kristu Hesus pa medio di fe, e sanger ku el a deramá pa medio di fe nos ta kere den dje, ku awe Señor nos tin salbashon meskos ku Adam i Eva tabata tin salbashon dor di kere pa medio di fe den e Mesias ku tin ku bin awe. E Mesias a bin i e ta intersediendo pa nos awe dilanti di bo Tata. Ta p'esei den e nòmber di Kristu Hesus nos ke pidi bo tene nos fiel na e mensahe, na e evangelio ku ten a wòrdu prediká, manera Hudas a bisa den versíkulo un, tres ku nos a lesa na adelante, Tata. Ku pa nos tene na e fe ku una bes a wòrdu entregá na nos, sin desviá fo'i dje i kambia grasia pa libertinahe. Tata benshoná kada ruman ku a subi, permití ku e mensahe aki por ta kla i asina un mucha mes por komprondé esaki. Nos ta pidi Tata den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Ok, mi rumannan, mi kier a wak mas e ta si tin mas de dos pregunta pa nos por sera òf dos opservashon pa nos por sera. Pone mi kòrda riba e palabranan di Pablo tambe, el a bisa, Si kualke hende kambia e evangelio, òf trese un otro evangelio, asta un angel baha fi shelu bin ku un otro evangelio, esei a maldishoná. Mi ta kòrda presis ta den kua di su kartanan e tine, pero mi ta kòrda si ke esei tambe el a trese dilanti. Korekto, korekto. Esei ta Galatio uno, bèrdat? Dus versículo 6 te ku 9. Juist, tremendo. Tin mas ruman? Danki hermana. Compartí. Sí, tin mas ruman ku kier su pregunta of compartí algo? Ok, kere tur hende ketu, tur hende comprende eri. Pues e ora ei laga nos bisa te na un otro ocasion anto, cu Dios su poder. Amen. Masha danki, ruman. Amen, amen. Amen.